Pest for soil. Mullas levivad haigused. Praktiline teave. Tere, mina olen Miguel ja olen taimepatoloog, mis tähendab, et uurin taimehaigusi. Sellest Pest for soil videost leiate selgitusi selle kohta, millised on mullas levivad haigused, kuidas neid ära tunda ja miks need on olulised. Mulla kaudu levivad haigused on põhjustatud mullas elavatest organismidest, mis nakatavad taimede juuri, risoome või juurekaela. Pinnas on asustatud väga väikeste erilaadi elusorganismidega. Enamik neist on seotud orgaaniliste ainete lagundamisega, aidates kaasa orgaaniliste jäätmete muundamisele mineraaltoitaineteks ja orgaanilisteks aineteks, mis on olulised taimede toitumiseks ja mulla tervise säilitamiseks. Ehkki praktiliselt kõik need organismid on taimedele kasulikud, võib väike arv neist häirida taime normaalseid funktsioone, põhjustades seeläbi taimehaigusi. Neid haigusi põhjustavaid mikroorganisme nimetatakse mullas levivateks taimepatogeenideks ja haigused klassifitseeritakse mulla kaudu levivateks haigusteks, kuna haigusi põhjustavad organismid veedavad kogu elutsükli või osa sellest mullas. Mullas levivate haigustega on tavaliselt seotud mitu üldist sümptomit. Paljud sümptomid ilmnevad kõigepealt juurtel või põhivarel, kuna need taimeorganid puutuvad pinnasega otse kokku. Nematoodid põhjustavad juurte kahjustusi või deformatsiooni. Seened põhjustavad nekroosi, kudede mädanemist või kankreid. Mõnel patogeenil on otsene mõju koristatava taimeosa kvaliteedile, näiteks porgandi puhul. Muudel juhtudel koloniseerivad seened pärast juurtesse tungimist ksüleemisooned, mis viib vee ja mineraalide omastamise vähenemiseni. Selle tagajärjel tekivad hiljem kollasuse või närbumise sümptomid. Kuumad ja kuivad tingimused kiirendavad haigusnähtude teket. Sümptomeid võib segi ajada niisutuse puudumisega. Seetõttu on õige diagnoos ülioluline, et teada saada, kas sümptomid on patogeenide poolt põhjustatud. Diagnoosimine võimaldab mulla tõhusat edasi majandamist. Üks probleem mullas levivate haiguste äratundmisel on see, et haiguse arengu varases staadiumis ei esine taime maapealsetel osadel, nagu lehed või varred, sümptomeid. Samuti on võimalik, et maapealseid sümptomeid ei teki. See võib ilmneda siis, kui haigussurve pole liiga tugev. Isegi selgesti äratuntavate sümptomite puudumisel võib kultuuri kasv aeglustuda ja selle tulemusel väheneda saak. Vastupidiselt õhus levivatele haigustele, kus sümptomid on selgelt nähtavad ja kus nende tähtsust mõnikord ülehinnatakse, alahinnatakse sageli pinnas levivate haiguste mõju, kuna selgeid sümptomeid pole näha. Kui pinnases leviva haiguse arenguks on soodsad tingimused, võib kogu kultuurtaim kahjustuda, mis on kasvataja jaoks katastroofiline. Näiteks Verticillium dahliae, seen, mis tungib juurtesse ja seejärel tungib vastuvõtliku taime soonte kudedesse, kutsub esile närbumise ja hiljem kogu taime surma. Muud seenhaiguste patogeenid, näiteks Colletotrichumi kodekoodid, võivad hävitada nakatunud taimede juured, mis seejärel ei suuda enam vett ja toitaineid omastada. Selle tagajärjel väheneb taimede kasv ja saagikus. Taimede parasiitnematoodid võivad põhjustada ka saagi ja kvaliteedi langust. Mõned nematoodid on spetsialiseerunud ühele kultuurile või taimeperekonnale, näiteks kartulid süstnematoodid, mis nakatavad ainult kartulit. Muud nematoodiliigid on polüfagoossed, mis tähendab, et nad nakatavad erinevaid põllukultuure. Juurnematoodid, meloidogiine liigid, kuuluvad sellesse rühma ja põhjustavad probleeme paljudele põllukultuuridele kogu Euroopas. Võimsa keemilise pinnase fumigandi, metüülbromiidi järkjärgulise kasutamisest loobumise tagajärjel pinnases leiduvate seente ja nematoodide asurkonnad on taastunud. Mulla kaudu levivate patogeenide põhjustatud saagikadude tõttu
pööratakse enne uue põllukultuuri istutamist palju tähelepanu ja nähakse vaeva võimalikult paljude haigustekitajate inaktiveerimisele ja eemaldamisele pinnases. Selle saavutamiseks on pinnasesse kantud väga mürgiseid keemilisi fumigante või auru. Pinnase desinfitseerimine nende meetodite abil on aga kallis ja kahjulik kõigile pinnases elavatele organismidele, sealhulgas kasulikele mikroorganismidele. Intensiivne põllumajandus on aastakümnete jooksul üle liia ja väär kasutanud mulda desinfitseerivaid aineid, vähendades sellega haritavates muldades iga tüüpi elu, mõjutades oluliselt muldade looduslikku viljakust. Muldade elustiku ja tervise taastamine on võimalik. Mitmed praktikad võivad kaasa aidata viljakuse taseme taastamisele või säilitamisele ning aidata vältida ja vähendada pinnases levivate haiguste põhjustatud puhanguid või piirata neid. Mõnda neist praktikatest edendab Best for Soil. Näiteks komposti ja orgaanilise aine parandamine, vahekultuurid ja haljas väetised, anaeroobne pinnase desinfitseerimine ja biosolarisatsioon. Need kõik on vastuvõtmiseks ja kasutamiseks valmis.